Abunge ba Meru ni ba mbunge nene kuma kaunti-ini ya Meru baciumiritie na kwariria miario iria iriga kuritwa ni minista wa biashara nthigurune Moses Kuria, indi iria ithirite ni indi akinya kaunti-ini ya Meru, aria augite ati Ameru ni endi ndwa ati ati kayangia maingi. Abunge bana indi bakua Moses Kuria na batire kuromba urekeri nontu bwa kuruma Ameru na njira ya kua ni antu ba ndwa, na ni batere ni indi kuria kuria kuraya na siasa cia kaunti ya Meru ya buratungiria bangi bethirite bakibuthakia. Ibetite na mbere na kuua Moses Kuria nethirite kinya akiringaira thimu MCAs akibaura kenda nindi batigithia baikuluka kimusonda ya kwebelia ngavana Kawira Mwangaza itine. Mwaniki twa ndeto kuma muciini wa Nairobi, Boniface Mongera atwambirie cio. Najua pengine nafikiriaga kwa Wameru vita ni hobby. So vita ya hobby itaendelea. Na thaa 6 cia utuku muthenya jwa naarua, ijo mathaa ja muthia jaria minista o viwanda ja nthigurune ya Kenya Moses Kuria arari ajo ja kuromba urekeri Ameru, indi mwankira nandi atathithia uu. Na ikumania nontu bubu nandi butumire abunge ba kuma kaunti ya Meru bethirwa bakiumbuka bonthe kuma garune kwija kwariria andiki ba nteto na kwira minista Kuria natererete Ameru mono. I believe that is a disrespect to our community, and na hiyo sio tu tulikuwa tukitaraji. Tunamjua vizuri sana, tunajua ni mtu aina gani. Asituletee, asituletee mambo yake, aende afanye mahali ingine. Hakuna mtu mwingine Kenya hii, hata president ama deputy president ashasema sisi Wameru ni watu wa vita. Ulitudharau sana. Ukashindwa, ulikuwa unakuja kufanya kazi ya serikali, sio kuja kuita Wameru watu wa vita. Itwijie kurua, ya kuhitajika kurua, lakini thayu utindwa tukurua nontu utiri we kurua. Lakini in case ya kwija, twambirwa nontu takunde turibwe itwijie kurua. No rumwe, bethumbia minista Kuria bakoi muntu mwaragania na ikinya kwao ati no kumio. Na twathuganagia ugwe na heshima rinene mono ndene ya Kiambu. Lakini kura ikuringwa kia ngavana, utakurukia kura 27,000. Engineer Ngore alikuwa chairman wa KEBS. Mtu wa kwanza Moses Kuria kufuta kazi ni huyo, akakataa kurenew contract yake. For 3 years. He had only served for 3 years. Alikuwa amefanya kazi, amehudumu miaka 3. Ndio alikuwa wa kwanza kutoa kazi. Kwa hivyo anachukia Wameru. Kwa hali, kutuchukia kabisa. Yeah, na tunaangalia hiyo nafasi. Wakati huo mwingine kama utaingia Meru, lazima ukubaliane na wajumbe, uongee na wajumbe, na tujue ni mradi gani unafanya. Na kuumania na itumi bibi nandi, bemwira minista Kuria ethirwe eciumiria na kuromba Meru nkome, batu bakethirwa bakiugiria ungurumania buraithiritwe ithia kiri ministry ewe. Ministry iria na scandal inyingi, ministry eku, cukari, Kenya Bureau of Standards, twina kuuga scandal cia maguta, kwina scandal, international scandals. Tunajua vile ametengeneza jina lake, tunajua vile ameinua kazi yake, tunajua vile watu wa Kiambu wanampenda kwa sababu tulimpatia kura nyingi. Tunajua mambo mengi. Kwa hivyo asituletee hayo mambo yake. Jabo na uboting'ani, barua minista Kuria ete kuruma Ameru akia kurumana, kagitene gaka nandi nambiritie kwithirwa etonyera siasa cia Meru, aria ukwirikana kwithirwa eringire MCAs bamwe, kenda bomba kwithirwa bakigarwa mathuganio jao kuhusu musono jwa kweberia ngavana Mwangaza. Hiyo tabia ya kuongelesha ma MCAs, yeye hakuna MCA alipigia kura Meru, na MCA wana mipango yao na wamejipanga kivyao. Kwa hivyo asilete hiyo kindomondomo Meru. Chubu we Meru bukarekeni ngi imwe gwaku ithukia. Ameru banyue kuma ki thirikari ya William Samuel Ruto. Naku atiri, kuringana na abunge baba, bari wa minista Kuria, na icokire inya kuuga buthuku, uria uti mutongeria kinya umwe kuma ruti rwa thirikari nene akinyire kiathone kiawe, na nontu bwa untu bubu nandi, ari akwenda kuria kisasi na kwithirwa gwatana ngavana Kawira Mwangaza, gutigira musono jwa kumweberia jutithirwa jwikuruka. Tuna uongozi wa kutosha Meru, hatuhitaji kuletewa uongozi kutoka kaunti zingine zikuje kutupanga. Tushajipanga na tukajipanga, tuko sawa. Na wewe sasa, tukifikiria wewe ni mmoja wetu, ukiwa na haja na wananchi, lakini unaingilia kuwa ni wewe unatia moto zaidi. President wengwa, deputy president na arwamira rua, president nawe bakuwa batingilia mantu a Meru. Yo tukuria Moses Kuria ri, inwe ukeya kuingilia, kithia munene onthe akuwa atingilia. Nkiripotera Ntoshero TV,